ASDC, KSA, ASDC Youth Front atum pen APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar amephi kekaipon. First Singhason Phase Disobai Part 2 aklam along kebiponji aphan Singhason jutang ateran atum pen rat aphan kepachinipon. Karbi Rong Asar Amei atum pen leadership training amei kepadopon. Sangti Hidi ahithi along nini apharman PGR VGR alongle aputhak kachesong kangnipon. ASDC, KSA, ASDC Youth Front atum pen APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar amephi kekaipon. Lasonsi Matijong niphai hini arni adap porphai sirkep apor malom ASDC Diphu Tiripi asai hem athengno along ASDC, KSA, ASDC Youth Front lasong thom atum chelangsi APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar amephi kekaipon abirta nelitum Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Lasonsi kedamtang apor ahut APHLC amaiphu IAS retire J I Kathar ahin pen pherangke amei along kaningjepon Manipuri pen nangkebe Kuki akhei atum aphan relief camp thik pipon nangji pu aputhak ASDC, KSA, ASDC Youth Front atum ahin pen IAS retire J I Kathar aphan lapu kechokche pu pen akumlin mate amephi arhetsi me kethorpon. Tangte pherangke athengno kapachinipon alamthe pen le arjupon ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nai, pen ining oi nai, laso alam kaningje, pulote J I Kathar ko. Nini aphrang, UDP mirjeng pathu aklam along alang kaningje tribal areas along le, ladak abang ke Karbi Anglong ke, Karbi Anglong ke. Laso apor abang ke, ining ingjepik, ining oipik, ke J I Kathar alongsi Karbi kali pulote ladak pen kachilo. Karbi Anglong pen dodedetlo, Dima Hasao pen dodedetlo. Kechengsi alam abang ke ilitum chinine, 17 November 1951 asengkan abangsi United Mikir Hills pen United Lower Cachar Hills aphan ilitum aphan sorkar atum ilitum aphan Bharat sorkar, Assam sorkar ilitum aphan district nangpilo. 1970 aningkan abang ke United Mikir Hills pen ke United Lower Cachar Hills abang lapu pu ilitum chekaklo. Chekak mane a district kaprek kaprek atum chethaklo. Laso pen 14 October 1976 ke ilitum ke Mikir Hills pulo pen district, Karbi Anglong District Council pu nangman tang-etlo. Laso apotsi non ke ningkan phlikep nangle-etlo Karbi Anglong District Council, 1996 June, April 1 pen ke itum ke Karbi Anglong Autonomous Council pulo. Karbi Anglong pusi nangchetokvetlo, Karbi akhei sangdelo, ilitum kadokave ta. Lasi ladak ke Karbi alongle kali pu alang kipu abang ke kechokchepiklo, lapen ke kaheno nailo. Alang laso alam kaningje abang ke Karbi akhei aphan kelang ponji kali, kachinghon ponji aphan kali. Alangli ke politics klem-i. Kadokave tribal area, tribal akhei atum an pata lang ponlote, ladak abang ke chokpo, ne vote long-ipo po, non nangkeleji MAC election along pusi alang chematha. Laso alam pusi ilitum kaningje. Lapen ke hini alam ilitum kadokave ta itum chini nangji. Karbi Anglong pen Dima Hasao alam abang ke ladak ke tribals pu abang ta ladak abang ke Scheduled Tribe Hills ladak ke. Scheduled Tribe Hills. Naga angbong ta ladak ke vote nangjokdun longji, ladak longle nanglongdunji ke lake rengma akhei chot. Kuki atum ta Singhason along kedo ko-an Kuki akorte ingjir atum latum si nangdo chotpo. Manipur pen non kevang atum si dak nanglongdunji pu ke longlelo lake. Halatum ke tribal lo, ahok lo. Seme latum ke Scheduled Tribe Hills kali. STH kali lake. Halatum a tribal la kaprek halatum ke. Mizoram, Mizo atum a tribal lo. Seme lake ilitum along a tribal kali latum ke. STH kali. Laso apotsi mane Lotha aphan to, mane Ao aphan tangho. Kumane Naga aphan vansi, ladak padopo Scheduled Tribe Hills semar lapji. Longle piji pu ke lake ASDC, ASDC Youth Front, KSA, KNCA ke nelitum ke komantu neta kroikre lapen ke condemn bomji lapen J I Kathar aphan dak pen plungdekji. Lason a-decision kipi pulote lapen kadokave ta chedondun nangdek pusi mathalo. Naga atum aphansi ladak Rengma Naga pen akaprek aphansi ladak Karbi Anglong along Jongpha along kedo, Borlangso along kedo, Rengma Naga atum pen kaprek a-Naga aphansi dak longle kipiji, Scheduled Tribe Hills ajakong ladak kipiji ke helo piklo. Khan Bosti along, Dudu Kulini along, Lengria along do-o a-Naga atum ke eviction si keklem nangji non ke. Ladak ke Naga atum along bang amethang along alongle dolo, Nagaland dolo latum ke. Halatum amethang alongle dolo, Naga atum dolo, mane Kuki atum ho dak Manipur along dolo, dak ko-an ma kedo lake choklo. Hadak kedo atum ladak pado nang hadak. Ladak kevanji pu ke nelitum ke kroikrelo. Kroikre chelo. Ako kadokave a-Karbi atum la kroikre lake. Muthe alangliphan thekser bon pu kematha ajoine si alangliphan kekroi chot. Lapen gon ke aning dok abang ta avelo alangliphan ke. Lasi Naga pong bong tame Rengma Naga ladak ilitum along kedo Rengma atum ko-an ma kedo, non Rengma Kulini along ko-an ma kedo, Phemika Rengma atum pen chenglok, Resileng Rengma atum pen chenglok, laso Rengma choi, kaprek a-Rengma kali, kaprek a-Naga kali, Naga angbong ta. Tribal angbong ta konane Mizo atum si vanji, mane ani Manipuri atum si vanji ke ladak ke kroikrelo. Ladak si longle kepekji ke helo pik alam lo lake. Dak pensi kiplungpo. Non Khan Bosti along eviction tangtelang. Aningkan isi ta eviction klemlo, J I Kathar atum kroidundedet. Laso kekroidunde abang ke alang ke tribal hiyan, tribal hiyan ta kaprek lang. Hala dang chinivek nangji kopi a-constitution ketheklo. Neli J I Kathar aphan thekmu pule puli. Ta basic alam ke alang chini nangji. Ladak ke Scheduled Tribe Hills aphan chot ladak ke. Pu alam abang ke. Ladak Dimasa dopo, ladak Karbi dopo, Singhason along do, Kuki atum dopo. Ladak Garo along hala hai do, itum along non, non pini along Baithalangso adung along do, Garo atum kha dopo. Lahai to Rongkhang along do, lahai Garo chotpo. Garo ta kaprek Garo kalilo. Laso aphansi ladak vanji pu ke ilitum ke kroi thekthelo. Lapen ke ko pachelo thanpon lethotlo. Ladak ke ilitum ke Karbi Anglong District Autonomous Council chot. Ilitum ajakong ke. Lasi ho Germany adet ason kaching kacharlidun tang ho. Ho England ason France ason kacharlidun tho. Syria pen atum akeng pen dampo hadak. Hadak si relief camp kedodam ron ajoine tang ho. Komane Iraq pen hadak dampo tho, Afghanistan pen hadak dampo tho, hadak si kedodam tho ho. Pu son son kacharlidun nangne. Ilitum kroi, ilitum ningje pinang labang ke. Non ron juje pinlang, sung do-olo, aduk do-olo, Manipur along do, Kuki pen chenglok kaprek kaprek khai do ta, hadak si relief ke pinangpo. Hadak si camp pado nangpo. Hadak si kadokave kecho jun kadokave pen relief camp pulote hadak si pinangpo. Hadak atum aphan dak kevan pu ke nelitum ke kroidun thekthe komantu neta. Halanlo. This is, I repeat again, on behalf of the ASDC Youth Front, ASDC, KSA, and KNCA, that by no means met at a Mirjeng playground at Hidipi in regards to stating that this is the land of not Karbi, but the land of tribal areas, all the tribal. All the tribal we cannot include here. My dear brothers from Manipur, Manipuri, my dear Naga brothers, my dear Garo brothers, Kukis brothers who are living in Manipur, who are living in Meghalaya, who are living in Nagaland, we cannot bring you all here as Scheduled Tribe Hills. We have categorized tribal and tribal, Scheduled Tribe, Hills Tribal. There are two types. They are the tribals, but not Scheduled Tribe, Hills Tribal. Therefore, J I Kathar's statement stating that Karbi Anglong is not meant for Karbi, but for all the tribal, this cannot be accepted. In maybe 100 years or 1000 years also, ASDC, KSA, KNCA, ASDC Front is not going to be accepted. J I Kathar is not leading the people on the right track. He is leading the people on the way to war by trying to get votes in the ensuing MAC election, which is going to take place in 2007. If he invites those Lotha Nagas, those Ao Nagas, and asking them to settle there in Lahorian, Lengerian areas, Khan Bosti and Dudu Colony, that forget about giving land for them, to them. They are to evict by the Karbi Anglong Autonomous Council and the rest of the people living in Karbi Anglong, Scheduled Tribe Hills, from those Nagas living there. We will continue to make friends with them. We will continue to make business with them. We will continue to go to Dimapur. They will continue to come to Karbi Anglong. But giving them land and Scheduled Tribe Hills status to them, this cannot accept. That is the reason that ASDC, KSA, KNCA has been consistently standing against the Boro Accord, clause 8, which we call. The Boro demand that the Boros living in Karbi Anglong have to be accorded as, have to be given as scheduled tribe hills tribe status. But we are not agreeing to that 2003 accord made by the Boro. We are still against that. Therefore, we are not against the Boro, our friends, but the status, the rights and privilege of the scheduled tribe hills that cannot be given to them. This is what we want to say. We will continue to make friends. We will continue to play football together with the Boros. We will continue to play cricket together with the Nagas, but not land here for them. No land here for them, not an inch of land for them. And we are not going to seek any land to Naga. 5,000 of the youths of Karbi will go to Nagaland and give 500 bighas of land. We are not going to say that to the Nagas there in Nagaland. 1,000 of youths, Karbi youths will go to Boro and give Bodoland, BTAD, and give us 1,000 bighas of land. We are not going to say that. Let them live them peacefully, the Nagas brothers. Let the Boro brothers live peacefully there in Bodoland. We are not going to disturb them. We have no rights to get anything from them, and they don't have the rights to get anything here. And J.I. Kathar, they must aware of the fact that J.I. Kathar is a man of trying to lead people in a different and a wrong way. If those Naga brothers continue to believe him as a leader, as a visionary leader, they will lost somewhere in the road, on the way. Therefore, we request that please stop joining J.I. Kathar's party APHLC. And if J.I. Kathar's statement of saying that this is tribal land, not Karbi land, is totally the biggest and the, you know, the biggest error that he made in 2024. He is a man of making false statement consistently since making his party. Secondly, we want to say that some the last 3, 4, 5 days, people have been pointing each other, and this is very correct, all because of J.I. Kathar that. The problems facing there in Manipur, we are sorry for them. The Manipur government and the government of Assam, the government of India, central government must give relief materials, medical aids and everything to the victims there. That is a very legitimate right for them. But those Kukis bringing here and trying to harbor them as relief camp here, we are not going to accept that. We are not going to accept that. We support the pain. We want to give comfort to them right from here. We will raise our voice. And right now, in the heart of the town, we the ASDC Youth Front, KSA, KNCA and ASDC are saying that give materials, give all the help to Manipur, to the people there, Manipur's brother, Meitei's brothers, Kukis brothers there. But please don't come here. There's no place for the Kukis outside here in Karbi Anglong. This is what we want to say. So, J.I. Kathar saying this continuously is trying to invoke war. It's not going to be accepted by any people in Karbi Anglong. Please be aware, J.I. Kathar. This is what we want to say. Thank you. J.I. Kathar. Karbi Rong Asar Amei atum pen leadership training amei kepadopo. Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRAA Nijang Longri Amei atum pen Dongkamukam Forest IB along leadership training amei kepadopo. Bangso amei along bang 100 sose rong asar atum chetongponlo. Lapen pini amei along kacheparaipon lake rong asar atum kosonsi kacharipon nangjima, kosonsi kedo kethak kachepangthirponjima, lapen ke Karbi hamphang along kosonsi kepameponjima, lahai kadokave alam haihui chethanponlo. Lapen ke pini sodak pen kacheparaipon ke rong asar aphan mate customary law aphan arkanpet pen thana along FIR kepidam abangke pini pen ke ington nangpo pusi pini amei along cheparaipon. Lapen KSA kachingrum along kachingrumpon thekthe a-KSA aphan ke rong rup along kelut sitame khangdo nangkokpo puta alanglitum pen pachinipon. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini dak Dongkamukam Forest IB along Karbi Rong Asar Amei pen West Karbi Anglong an chingrumsi nelitum bang 100 bak sose rong asar nelitum chetong pen pini nelitum leadership training mate seke nelitum chipipon. Labangso aseke nelitum kachipipon nangkok lake lapu helo. Nelitum rong asar atum pini arni pinpo pen habe pen nelitum aphan rong asar aphan poho nangphungdet, customary law aron pen nelitum aphan nangpidet pen aphi puthot nelitum aphan government pen ta, governor pen nelitum aphan pini arni approval nangpisi nelitum aphan rong asar pu nanghok pamelo. Lasi pini arni nelitum dak Karbi akhei along kechok kechokche atum aphan kenep nangji, lapen kechok kechokche along kelangdun nangji, kangsaidun nangji abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei atum authority do pamelo. Lasi labangso authority kedo alongsi nelitum rong asar atum kosonsi nelitum rong rup kachari pon nangji ma, lapen kedo kethak kosonsi kachepangthirji ma, lapen nelitum Karbi akhei along hamphang kapameji aphan, khei along aketer anta nelitum kapaveji aphan labangso abangke pini nelitum seke chipipon pamelo. Pen non ephrang abangke nelitum Karbi akhei ahamphang along ke bisar kidar pen chenglok, lapen ke mek langno no langno pen chenglok, kaprek kaprek asai do anta rong asar atum bisar pon pamepo, lapen ke tongsekot abangke customary law aphan arkan pong pen thana FIR kipi abangke ington nangpo pusi pini nelitum labangso amei along pen training chipipon, seke chipipon. Lapen ke nelitum ingtangkring pen, lapen sikjit pen kachingvai pon alam ke lapu helo. Kedamtang chiklo jon throksi nerkep pen nelitum Karbi Rong Asar Amei atum KSA ro pho pen irovet kapamanji labangso alam ta pini nelitum sikjit pen chingvai pon nangkoklo. Athema kedamtang anta nelitum rong asar atum aphan, saru sar-eng atum aphan, KSA ro pho atum nelitum aphan aduk nangkanghoi. Nelitum aphan aphong aphong meeting kedo, lapen angton a-KSA atum kachekroikre lapu ke kali, kekroitang atum aphan nelitum pu ingtungte, bonsita kekroikre atum, ebahak atum dokok atum aphan nelitum pini labangso amei pen nelitum pangdak pon pame, kekroikre atum aphan ke nelitum rong rut kelut abang ta nelitum khang pon nangkokpo. Lapen labang ke rong asar atum chelangdun pameji, kekroikre atum ke KSA pu chekrong longle pusi nelitum pini labangso amei pen nelitum cheparai pon pame. Athema pi apotlo cheparai pon nangkok ke KSA ke alanglitum a-property kali, apo akhei kali, api akhei kali, lake khei pensi kethur ahormu penak, lasi kachingrumpet pen akachesong ke kopilo akaheno kedo ke. Alangtum chingrum nangji ke ante, chingrumpet non, alanglitum khei along a-issue kopima kedo, sarpi sarpo pen chenglok, kebi kethe atum ke alanglitum KSA atum aphansi cholang phrong penak. Lasi alanglitum pen chingrumlo pulote, alanglitumsi lo kethek atum, alanglitumsi pirthe ju-et atum, akesar atum anta alanglitumsi ka-ora pon nangji atum. Pi apotlo ante alanglitum pini arni chingrum thekthedet, lapen alangtum meiphu puno kongchunbang puno, pi apotlo bangpho throk alanglitum kedo nangji ke. Lasi pini arni rong asar atum kapangrum ke, rong asar inut arong asar along ke aphi bang 100 do. Lasi rong asar atum si bang 1000 pute, bang 1000. Rong asar si bang 6000 pute lake Karbi Anglong angkang amonit atumsi lake support. Nelitum Karbi Rong Asar Amei det pu alam kali, pini arni KSA chingrumri pu bang komatsi kedo ave. Lasi KSA ke chingrum nangpo pusi Karbi akhei along kethek kere atum pen chenglok, kebi kethe atum anta bang ningje hur. Tangte kopi apotlo labangso alam bang arnivang social media along chingrum mo, chingrum mo pu anuttin ketok pre along ante alanglitum KSA la kachingrum aning hanghe atum theklongledet ma. Pini arni alangtum theklong nangle, lasi lason atum aphan ke hamphang along masi mo kedamtang, non kevangji abang ke kachingrumre atum aphan ke sorvek nangji pusi nelitum rong asar amei pen sodak pen KSA kachingrum kangtungte atum aphan pini jongponlo. Sangti Hidi ahithi along nini apharman PGR VGR alongle aputhak kachesong kangni pon. Kedamtang Matijong niphai 1 pen Matijong niphai 2 an Sangti Hidi ahithi along PGR VGR alongle aputhak kachesong pon aputhak kangni pon. Laso along ongdung asong japo atum mate khei longri kachinghon asong japo atum chingrum ponsi arjap thip pen khei apharman methang epi longri kacherai thipji aphan ingtangkring pen kachesong pado pon. Lapen laso kachesong ke non anchot le kangtonkokji kali puta bangso amei along ningje pon. Bonta PGR VGR alongle along eviction sete ke kachesong ingtonte pusi kachesong asong japo atum pen ningje pon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kipu PGR VGR along neli eviction vekji pu alam ke rat aphan chobaidet khangjanglo. Lapen Team Karbi Anglong atum laso asai keklemji pu alam ke rat aphan kachobai aphan chotlo pusi pini kachesong asongjapo atum pen ningjepon. Lapen non akachesong bom ahut le Team Karbi Anglong atum amek nangprangdunde pulote non kevangji akachesong along ke aher ingtangrak pensi chesong ponthuji pusi pini akachesong along sodak pen birta chetai along ningjepon. Tangte birta angton pen lang-iktha. Japralangso pen Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nini apharman sit-in demonstration kachesong amei padopon. Labangso kachesong amei kepadopon nangkok athe ke lake itum kadokave chinilo. PGR, VGR aphuthak tharle nangji mate eviction asai angdeng klem nangji pu ke pini penap pen kehang kalilo. Moithe sita Thangthang achiklo an abangke Karbi Anglong adang kur chudul sonlo. Kur kechodut athe abang lalo. Itum Karbi atum amatsi methang ahem chakai along mate rengsok lo. Halaso apotsi kur chodut lo. Si halaso kachesong ahut kadokave thurpak si itum chesonglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta Karbi Anglong adangpi pen song kedo-an, thek kere kedo-an aphan ke hangpet, inut nat aphan ta hanghe pu avelo, hangpetlo, chetongpetlo, chingkilo. Halaso kachingki along ilitum charju thailo kadokave ta. Lapen halaso kachingki ahut ke ilitum angthek kelong abang lahelo, inut nat ta tharle nangne, lapen tanglen pik nangji pu ta ningje abang avelo, un an ake prap, lapen tharle abang tharle vek nangpo. Halaso ahut kaprek kaprek akhei le do, Nepali akhei atum ta chetongdun lapen kaprek kaprek dolang. Alanglitum ta ladak ke kamtheji aphan ke ajakong masi avedet lo. Atovar masi chelongledetlo. Lasi aphi pulo, CEM methang masi ningjelo, eviction abang klempo, pangchengponpo pulo. Penap pen amat pulo, aphi abangke angthek abang klanglo, hala sorkari gaonbura atum aphan abangke arpu pen thanpetlo. Laso aphi eviction notice than. Sorkari gaonbura aphan kethanpet ke non langdam thulo pulo tangte labangke Phengra kun-e lobong pano pu asonsi mandet. La sorkari gaonbura angbong pen Karbi atum ta do. Atum la methang Karbi aphan nang thanpetlo. Kachoklo to, PGR arlo si do pulo thanpetlo. Ke thanpetlo, thanpetlo, non kopisi tharliledetlo te. Katharlipo pu kachesiklo. Tharlipo pusi dak sorkari gaonbura atum ta amen thanlo ke. Non pi pusi langding lang. Pen non Karbi Anglong arat karju nangji abangke, CEM aphan karju nangji abangke, chingvaibomlo pu abangke lake karju nangji alam kalilo. Arju dordelo lake. Chingkibomlo, chingvaibomlo hala kali. Non ilitum ahin pen karju nangji abangke komantu do. Komantu le eviction klemji ke paklardak nangji. Achiklo arni aningkan apor paklardak nangji. Non chingkibomlo, chingvaibomlo pu ke jok ta vungthek. Nithek ini, neli ta ason ke. Ta hala abang kali. Pini alanglitum kachepejokji aphan un-an ke rat aphan pidulo. Dak kedo Bihari aphan ne tong van ma pu. Rat ta pupele nangli si van pu ke. Neli non jok non, non CEM anghoi jutdet aphi mo aphong keman abang. Hala ta CEM nangmanlo pulo tangte lason salo mani po. Neli van kali kete. Hala kali mati. Karbi Anglong CEM anghoi kangni pulo tangte Karbi Anglong along lam kimi pen lun kimi pen ha lam barim lun barim kedo-an. Kopi pi akesung ma kedo-an ta parpu nangpo. Lapen un-e pulo tangte la ta parpu nangnelo. Halaso anghoi ingni dun nangnelo. Nangli unpo, klempo pusi kangni dunlo kente. Nang toitele rat ta, ha uro ha sanghu tu, hadak ingni tho pu toitele. Nangli methang si rat arpu dengpo pusi kangni dunlo kente. Lasi laso alam kaningje ke lake, arpu kedeng kangtungte abisarlo. Anghoi abang nangji, ta arpu abang parpu tungte pu abisarlo. Aman abang nangji, seta parpu tungte pu abisarlo. Lake, lasi lake dynamic leader pu ke lake angthek ke dak ke asap ke lake avepinlo. Lahelo si, nelitum ahin pen laso kachesong kepon bom nangkok athe abang ke lake, pini Karbi Anglong along, laso PGR, VGR aphuthak kachesong, halaso angthun kepon nangkok-i kete. Komat laso angthun kangthun lang kete. Lasi laso PGR, VGR aphuthak eviction klemkle tik abangke laso angthun abangke lake ponbom nangkok. Lahelo. Jasemet abangke pini dak Sangti Hithi along laso kachesong kelai kachesong angthun lo. Karbi Anglong atok do ladak an abangke long nerkep kechoklo no. Dak an ke long nerkep kechoklo, prekjam achatai along, prekjam ahithi, prekjam ahavar along nangdobomlo. Laso si Karbi Anglong atok ano abangke lapusi dambompo, lasi atumi pen pini si ladak abangke pinon arni kangsam porphai kethom lo si dak abang pajutponlo Sangti Hithi ahithi along abangke. Lapen det do pulo tangte, Howraghat along pho throk dopo, lapen det pen Den Arong along abangke 95, lapen det ke Manja along abangke niphai 21 lapuson si dopo, lasonsi prekjam Karbi Anglong atok ano dangdambom, non dak Dillai along do-ikji, Arnam Langpi along do-ikji lapu. Si labangso kachesong abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum kachobaithu ong lapen keklemkle amo kevangve thu ongsi rat aphan kacheparju lapen rat aphan kacheter. Rat aphan kacheparju, rat aphan kacheter abangke non Karbi Anglong along nang nang pura longle aphansi itum ke ipi pusi achekamlo ke. Longle aphansi ipi Karbi Anglong, ipi Karbi Anglong pu komat aphan lo kepu pune khei lapen longle aphansi kipulo. Lasi pini isi akhei along ke longle helo kethenei pulo tangte pini ke longle nangkithi. Emethang Karbi Anglong pu itum Karbi atum Anglong pulo tame ladaksi ereng keso, ivi kipu nang, epran kedam nang, nangketheng nangkechok nangkangdek choi. Halaso apot abangsi non abangke longle ma longle along abangke party amen achipu nangne, song amen achipu nangne, dhorom amen achipu nangne, dak abangke Karbi parpu vet nang, Karbi atum arjap vet nang, lapen Karbi atum abang dak kachingrum nang, laso along abang det abangke thi, ipi Karbi Anglong pu, ipi Karbi Anglong pu jongsi chepathektheklo mane Karbi aman, Karbi aphan arpu kedeng abang hala abang klem nangpo, lapen det inglong aso aphan abangke itum abangke chingki than ladak nangponbom nangpo lalo. Lasi pini non arni kangsam porphai kethom an abang chokpo, la pajutponpo lapen labangso ladak kachesong abang abangke penang dak rat atum dak le itum kachesong along abang itum armu abang chophaphi lapen chohanghe. Chohanghe chophaphi abangke sok kerot apor lapen anparta me rat armu kalidet apot labangke the kacheker lapen rat kacheparju apot. Te Karbi Anglong along prekjek prekjek ahir dosak dosak longle phelang alam ke ron pone mai pone isi ahir dosak dosak doji, lasi halaso along ahut arni abangke rong pen ke edon inut ke halaso ke bar nangji pu halabangso kacheter amei si jasemet abang itum ta han abang vanglo. Non lang nang pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council lake hai Tuliram Ronghang abang ne ta Karbi aphan go back ra puri pu ta pubom. Tame Karbi a-or ateng abang kai klemthedet. Karbi aman ateng abang pithuthedet. Karbi Anglong Autonomous Council atum ajakong dokok tame pini Karbi atum akemang abang kapapling ke helo piglam lo, non abang hadak abang kaprek prek hem kachikim longsi non PGR along long. Lasi Karbi hai-etlo pu ning arong aje GP kangnek kan mekri meklang pen ning arong aje GP non abangke Karbi kehai kali kerem atovar along dam rong. Apotsi non aphong aphong Karbi Anglong Autonomous Council ma chuning ri chule thotlo. Keme son abang, keme sen along abangke dopo, henu dak along abang nelitum ke sorsapo. Apotsi arnisi hejong Sarthe Phangcho along le abang eviction klemdetlo, ningkan 40 sose kachesong pen eviction klemdet pen, non klemkle pen, non klemdet abangke nelitum alangtum chorolo. Halason thotsi ning keme pen keklem kedam avarsai abangke alangtum langponpo pusi mathalo, lason thotsi PGR VGR alam kelong abang ta Karbi Anglong kangpi long abang. Lasi pini ladak Sangti Hithi ahithi along, Sangti Hithi ahithi along ladak abang non laso kedo pen abangke isi pen abangke angthek pulo tangte ilitum dak kecho kejun kopi athesere ma kechoji, kopi akecho ason ma dak pirthe keklem kedam avarsai pen chenglok, dak kekim kerang ame lang pen chenglok, rat si dak nangchapdet. Komane han kejor abang, komane auto kevek abang, mane hithi kulat kevang atumsi anuttin ta laso along si anuttin isi akera pang nangpajir, lasi lahelo si jasemet pen nelitum angthek abang chingki long, lasi Team Karbi Anglong atum an tame nelitum ahin pen abangke jasemet pen abangke chuning chule chot lapen aphong aphong pulemdetlo, Karbi Anglong along abangke non ke rat ke nangbarbomlo, non anuttin chesik mek-et si kedo the, apor kalilang pusi sangphrong chot, apor kipi alanglitum halasi, halaso arni jongsi mo ivi aphik tong pu nangpone, komane apran tong kedam nangpone, kosong dengan pone the, Karbi atum ke kachesong padulo. Lasi halaso arni jongsi nangleroklo pulo tangte, mo Team Karbi Anglong atum adai che-envek nangji, lapen alanglitum halaso arni abangke, mo jongsi Karbi Anglong soluk sodak dokok pone alanglitum si labangke cheparpu nangpo lal. Ante CEM sir Tuliram Ronghang abangke pu alanglitum pen eviction pu aphuthak nanglitum ahin pen pilo pudunji ke? Eviction klempo pu abang pubom, non hemprek hangpo pu ningkan 40 50 non ta hemprek hangpo, non ta ningjebomlang, non ta therak ekthelang. Pini akaprek atum pupelo, Team Karbi Anglong non kacharibom, akehai Tuliram Ronghang leadership pen labangso council kachari. Akehai Tuliram Ronghang non ningkan 15 nangkeplengpo non alangli CEM kecho. Alangli ke Golden CEM puta ilitum alangliphan ahoklang kono Golden CEM pusi alangliphan ahoklang. Kopi akonat pen akatheklong non Golden CEM pune labang itum nang nek meme. Lasi CEM keman arji keding nailo pu alangli CEM Tuliram Ronghang kehai alangli non anta arni vang lek ingka the-ang tanglote laso hemprek kehang alam ke ningjever hala angho kaningje ta kachiklik ta kachiklik le katherak rak therak re. Hala asonthotsi pini hemprek nangkehang ningkan 40 50 do non anta hemprek abangke kelongji aphan ke helopik lang, to nangningjebom atum dolang. Lasi PGR, VGR along abangke eviction klempo pu keningjepiklo ta klemklelang ke non ta ilitum ke. Non ke klem theklonglelang ke. Hala PGR along ke kachesong thu-ong nelitum hadak aro arat atum kachesong thu-ong amat. Jasemet hadak pen eviction notice kipi langlang. Biri ingkaipo pu kepu langlanglo. Tangte pini hala Uttar Borbil along VGR along hadak pini posi dojoilo ante. Uttar Borbil along hadak ke eviction keklem eviction notice kipi ke helopik alamlo hala dak ke. Non anta hala dak abang kopilo arnisi lo Dorsing Ronghang kehai abang kopilo hadaksi foundation stone abang hadak kaprek prek developmental scheme hadak kipi amthu, hem kikim amthu, hala ke eviction keklemji aphan matha tangte. Lasi amutpi abangke keklemkleji si kethailo. Rat chari amethang serang hoi chepatherong lapen akehai Tuliram Ronghang ke Himanta Biswa Sarma a good boy alangli ke. State government a good boy. Ladet kali Team Karbi Anglong atum an ke state government mate Himanta Biswa Sarma a good boy alanglitum ke. Good boy ma anuttin aning hangse lemar lo party ngeret lo pusi alanglitum ke good boy si manver pu alangli Hemprek ke helopik alamlo. PGR, VGR eviction kepachunchelo. Lasi PGR, VGR eviction kapachunji, halaso kapachun pen alangli si okdai aphan ke non okdai pinchong ke high power committee aphan si okdai aphan pinchonglo. Tame ahokpet ke high power committee ke amen jongjong si high power committee chot. High power committee pulote ajakong menan parta kangtuinei ajakong kethenei aphan si decision making halaso ajakong aphan aphan si high power committee pusi pui. Ta non abangke amen irkok chot high power committee chot. Hala high power committee ke isi okdai ason. Tuliram Ronghang kacharchak iti aphan. Lupak pen jongsi chorlo pen halaso biri along isi archak keman asonsi halaso archak si high power committee keman chot ahokpet ke high power committee ke kedo nangji akenangsot ta ave. Lapen anparta high power committee abangke jasemet pet kedobom ke lake eviction kapaklemkleji abidi lapen kapanglenji abidi chot. Apotsi rat atum abang labang chini pamelo lapen keklemkleji si kethai jongsi klemdet pulo tangte alangliphan si archopo, alangliphan si pathepo, alangliphan si manping tipo. Jongsi klemkledet pulo tangte Karbi atum aphurkimo along abangke alanglitum aphan ke kaita isi ahir asonsi manpo alanglitum aphan abang. Ante nanglitum akachesong ko-an arni ko-an si mane ington pon-ikji? Laso akachesong ke lake ingtontelo. Laso kachesong ke ingtontelo, non ladak prekjam asong along keklem do, rat chari asong along klem atum do, lo charli asong along klem do, mane hamphang asong along keklem atum do. Labangso akachesong ke lake chunche tik abangke ingdangbom pothe Karbi atum ke kachesong padulo. Jongsi Hemprek le hang puta itum longle si kenangji. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pi aphan kelong ke longle ajoine lapen khei ajoine si kelong. Hemprek le vanta longle si kenangji pulo tangte pini longle jongsi nang ave tangle te Hemprek nap halitum hangpo ke. Lasi Hemprek ke jakong si hang chot. Non longle phelang ereng bu keso eman peng kave. Halaso along jongsi ilitum pini arjap thekthe, chingri thekthe, chesong thekthe pini laso kachesong ke Karbi atum ke amethang apur chelar-et pamelo. Karbi atum kevir pamelo anparke apotsi laso kachesong ke thithi burbur tame laso kachesong ke lake ingtonlo. Lapen jongsi laso kachesong jongsi kangtonlo pine Karbi atum aman ke daksi kave pame lapen arahi abangke nang avedet thangjangpo Karbi arahi abang anparke. Lasi laso kachesong ingtontelo. Kangtonji kalisi aphi ong ame de abang the-ongji, athe ladak ke party alam ta vangve, song alam ta vangve, dhorom alam ta vangve, jasemet pen lake Karbi tangte Karbi lapen anparta inglong aso atum pen cherap pensi isi kapangdangsi, saphan si kachisiklo, aphi ong dang ong, aphi ong armu ong ong, aphi ong chetu ong halasonsi nangmanpo. Halasi halaso apor ke council tong kagherao pone, council ahem tong kepri pone, ba komane hem tong kepri pone, komane hem tong me kekai pone, hala ke rat aning ipunglo, Karbi aning ipunglo pulote hala ke itum ke khang un-e. He ilitum ke longle apharman chesong-i pon nangbarlo, halaso kachesong jongsi jengtoi jing jongsi rat nangbarlo pulote anuttin songja po songja bisai si. Apotsi halaso arni abangke jasemet pet, hala ke aporsi mothanpo labangke. Lalo. Ilitum kadokave ta chini, non menang anajak keding pen. Dak jasemet Kheroni, Elangpi along, PGR, VGR adak grazing land dolo. Bang keche aso atum adak cherai thiplo. Pen laso aphan nangchesongbomlo. Avi phikta bu nanglo. Lasi rat ke demand lo. Prapjin pen laso PGR, VGR along aron de pen kedo keche kebe atum aphan tharle pon nangpo, plung nangpo pulo. Si non laso PGR, VGR laso alamthe ke isi isolated issue kali labangke. Isi lake kethetan isi issue. Angkangpi issue. Langdamlo pulote international along pen ta, arena along pen langdamlo pulote, longle phelang ke pini international issue lo. Pini nangtum kadokave ta chini tahai. Pini pi apotlo Israel pen kene Palestine atum pi apotlo aron do nangkok. Ilitum kadokave ta chini mati. Pi apotlo pini Manipur along, Kuki lapen Meitei atum Manipur atum pi apotlo dak rondun nangkok. Lapen pini Assam along sitame dak KA movement, KA andolon pen chenglok, NRC pen chenglok, ASU atum kachedan ret ke pi apotlo. Longle phelang, dak itum political right akeche ke bedung vanglo pulote, dak arnisi ke itum indigenous atum aphan, tribal atum aphan isi phere memeji. Itum mo non pike, itum akhei jutkokji, bangsi parhupdetji. Politically ta, itum aphan bangsi nangchodetpo. Laso kaphere pensi, pini NRC noi, KA noi, pini Israel pen Palestine atum laso chedan nangkok. Lasi overall, pini land issue, longle issue ke pini ke lake international issue lo. Lasi non itum chini, Assam pen Nagaland ahoi, pini Mizoram pen Nagaland ahoi, ko-an ne chuning ta police atum kethui nang Mizoram ahoi along. Lasi pini labang ke longle phelang alam ke isi kethe tan alam lo. Dak mo non pi Karbi atum ko-an ma safe ji ma, safe se ma. Non lason vangbom, illegally si padobom pulote mo itum abang ke do adim avedetpo. Bangsa non laso ateng nanglutbomlo, nangdobomlo, bang hongkha ongbomlo. Lasi pini isi phere meme, so pini lason mandetlo. Lasi pini nelitum abang ke, lasi pini nangtum langmoi Assam along sitame dak double standard. Chief Minister jitu Himanta Biswa Sarma, alangli keklem ke lake double standard. Non alangli 17 longle ke eviction ji. Hala dak tribal jitu, kopilo belt and block, hadak ke eviction ji. Kurja atum mane eviction ji. Di, ar pani si hala Kosutuli along, hadak tribal, jitu belt and block, hadak ta protected area le, hadak ke eviction. Dak ta PGR, VGR ke lake protected land. Pi apotlo, and Sixth Schedule along abang ke dak ke ST atum si reservation, indigenous wa reservation, outsider aphan kali. Laso aphi det ta, labang chainong chelong masi protection di. Kopusi dak si illegal amat tu kelut longlo. Dak kethe tan alam lo. Pi apot government atum, pi apot laso sorkar atum, pi apot itum Karbi Anglong Autonomous Council atum, pi apot eviction ai det nai. Pi apot atum pado prong nai. Ako Kosutuli along tribal belt and block jongsi itum dak eviction un, 17 along eviction un, Karbi Anglong along le, dak Girjing along le, dak ke chainong chelong animal kepangrengji adim, kachopanji adim. Pi apot lo, dak ke monit masi lut longle. Tribal ta lut longle adim si non ke kaprek non tribal atum. Angkang ning kevang atum sa ke dak ke pado. Pi apot lo latum la kaphere ren abang ke. Edat neli kepudam abang ke thang ajukti ave. Te prapjin pen rat atum akari, di PGR, VGR noma eviction nangpo abang ke. Alangtum, Karbi Anglong Council asor lake kroivek nangji. Itum ke pini demand lo. Lapen achun chetik ke itum Karbi Anglong adang pini itum laso program klemji. Ningkan 5 noi, ningkan 10 noi, itum chedanji. Lapen kroikre pote Karbi Anglong arat atum laso government aphan, laso BJP government aphan itum ke boycott cheji. Ate la Karbi Anglong arat atum aphan alam arjuje. Karbi Anglong arat atum Karbi apharman ke protection abang kali. ST aphan protection ji kali. Bang outsider aphan ke protection ji aphan si laso government ke kam klem rong pusi itum ke pachingdatpo. Lapen government aphan itum ke laso ra Karbi Anglong arat asor aphan choningripo, je laso government aphan reject nang. Jongsi laso kam klemkle pulote. First Singhason Phase Disobai Part 2 aklam along kebi ponji aphan Singhason jutang ateran atum pen rat aphan kepachini pon. Non nangkeleji Matijong achiklo niphai 6, 7 lapen nerkep 2024 arni an nithom apharman kechengsi Singhason Youth Fest mate Singhason Riso Nimso Rong Aje kepado ponji aphan Singhason jutang ateran kachepatirpi pon along Disobai Youth Club atum cherapdunsi mesen pen kepachun ponji lapen solangdo Karbi arat atum an aphan nangkelangdun-et pen alir alon nangkepidunji aphan Singhason jutang ateran atum pen pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun. Jasemet ili Karbi atum ta emethang apindeng sumpot do apotsi emena apindeng kachingthang pen alir alon nangkepidunji aphan kachiningri pado. Anparta pherangke atum karjupon ahut non amat kisi kedang along phan 100 pen phan 50 an tanglo puta nangchethandun. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an sitame anuttin abangphu bangphi atum sitame Karbi pu angthek chepaklangdunsi emena pindeng kachingthang pen kelangdun pen alir alon nangkipi lapen so arong aje isek kangri kangkrang pen kevangvedetji aphan ta chepatirpi pon atum pen puthot pachini ponthu. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Manja Press Club pen, Manja Press Club abitung nelitum dak Singhason Phase kebi adim mate dak Disobai pathu aklam along nanglitum nangkahumri thekpon nelitum dak lo SKJ lapen Disobai Youth Club ahin pen suri suri akero pi parpiklo. Lalo nelitum neli dak Singhason Karbi Jutang Terang along ta neli arpu dodun lapen Disobai Youth Club along neli finance secretary lo. Nelitum akeduk akesung abangke lapulo. Nelitum akeduk akesung ahin abangke finance ahin. Nelitum penang an akeduk akesung dolo. Sitame methang jutang jubat ingcho nangji, paphrang nangji pu pen amatsi nelitum akeduk akesung abangke nelitum chebikoklo. Ilitum jutang ahin ko-ansi paphrang nangji ma. Ilitum neli kamatha dam abangke lapulo. Ilitum zonal festival kebidet le ilitum ajutang kachingthurji lapu kali. Ilitum jutang abangke kaike ta ilitum abang bipon ver nangji kali pulote ilitum zonal festival bichot, youth festival bichot pulote ilitum jutang abang amgo ahin abangke ilitum kachitini abang dojaiji pusi neli matha dam. Lapen isi alam neli nanglitum aphan kepachinidun kangtung labangke lapulo. Non nelitum tarik 6, 7, 8 Matijong. La Matijong achiklo, lasi bipon ipo, lapen nangkelangdun atum aphan an sitame a-Karbi Anglong arat do-an lapen penang an North East angkang pen le vang sitame neli pachini kangtung abang lapulo. Nanglitum dovet, thakvet, vangvet, dovet aphansi neli nangchiningri-iklo. Athe ilitum methang ajutang along apot kangri kangkrang ahin abang chetheklong-ik-edetsi kemeji pu abangsi neli chiningri kangtung. Tangte akhai isi alam, Karbi jutang jubat along kedun ke-ongdung ove kimi atum methang pindeng chingthang thesi, kaprek pindeng chingthang pen kedun ke-ong lasi nanglitum ahin pen non la nanglele aphrang nanglitum ahin pen pilo pachini? Nangli laso aputhak neliphan nangkarju abang me-ikpiklo. Ilitum jutang jubat along chelangdunji, dunji pulote methang sopinso atum non sitame pindeng sumpot choklim nangji lapen so-arloso atum sitame pindeng sumpot choklimsi vang nangji pusi nelitum, neli finance secretary hoi pen sitame chophailo. Jongsi pindeng sumpot choklim pen vang-ik-e pulote nelitum abangke donri along pen masi palut longle. Nelitum non pen masi labangke parnisi pen sitame nelitum committee angbong sitame cherailo. Methang jutang jubat along ke methang pindeng sumpot anlo. Ilitum khei along ke ilitum angtheklo. Nangtum la dihin kiri amokha komat asong atum si nangkerap abang kedo? Nelitum non amat dihin amo abangke nelitum aphan madu ta nelitum aphan nerap abang avelang, non nelitum lapu methang methang ahin pensi kisuman ahong klam along abangke nelitum si lapu chik peni sonlo bor-i ponbomlang nelitum. Lapen nelitum neli aphrangsi kachoro kangtung abang lapulo, nelitum alanglitum sar Jiren Teron, alangli SKJS a-president Singhason Karbi Jutang Terang, lapen sar Puron Bey, alangli General Secretary lo, lapen alangli Disobai Youth Club along a-president Francis Milik lapen Harbison Timung, alangli General Secretary, alanglitum ekijapon pen ilitum ta jutang ahin pephrangdun nangji lapen ilitum mumu ta ilitum chitini nangji pu nangkejapon along alanglitum nangkejapon apot alanglitum aphanta choro piklo. Lapen ilitum jutang ahin abangke ilitum kaike ta pedolot nangji pu abangsi neli abang matha ta. Non lapu tangte nangli pu ateng pute mane dihin abangke komre lang. Dihin amo abangke nelitum non amat ke dure pik lang. Sitame amo aphi kosonji ne nelitum thangta than dek thidelo lahin abang. Sila nangli kipu ateng dihin amo abang dure pik lang pu asin. Dak ke ilitum kachinghon MP constituency anlo, lasi la MP pen kopine lamthe nangkechakdun ason ave ma? Non amat ke alangli MP sir sitame alangli Delhi si do, alangli session do pusi arjulo. Mo aphi alangli ning keme pen kerap doji ne ave ne labang ke nelitum chini ke. Kachepate ason amung ke nelitum first nelitum akemang abang ke hedi. Ladak ningpi ningso pen kechingki ha koson piso riso thonpin an. Lake first ala laphansi bisi koi ke nelitum kemang pon. Laso along aputhak abang ke, laso along aputhak ke ison sonni laison vet kebi ke chelon ledaji pusi ajat asap jutang amo hedi. Ilitum kengdongdang pen chenglok thong nokbe kekat lapen ke kosonlo bapchili ke-ap lapen ke sensory kachevung lahai setame nelitum laso aputhak along bane nithom an bikok mati. Lasi laso along aputhak abang nelitum jok ponthu lapen Karbi Anglong isi birta keme ke lalo he. Singhason kosonlo? Raje kachepate lake atak komhek atum aphan ta do lapen ke open for all abang ke labang ta ako nelitum all Karbi Anglong aputhak aphan setame nelitum sikdang pon labangso a-phase along. La Singhason phase along non pining kechengsi lang apotsi laso along komat mane asong atum nangkacherap nangchitudun lapuson do-ik ma? O labangso along ke langdam pulote laso Singhason phase piningsi kebi chenglang mati. Laso along abang aputhak ke all political party ta ladak ke nangcherapdunlo lapen song do-an, songgothon do-an setame laso aputhak along ke nangcherapdunsi ke-onglo lapen. Lasi laso aputhak la non pini laso angdeng, asai angdeng an ke-unlo, kechunlo. Singhason phase to kopi akemang pen atum so apa aja meeting pon? Singhason phase ke mo neli thanlo mati. Hala bisi koi ke la ilitum la ke kepapi hu bakai bin adim lang bina masi hedi. Lasi la ningpi ningpho, ningpi ningso kechingki pen piso riso thonpin an akemang. Lahai lo hecho. Ilitum ajutang lo hecho. Lasi la pangri pangdon anatthu lo he, lasi laso aputhak chethan chimum nang lapen non ove kimi atum kethe keding atum setame ansose chinidunpo lapen imek pen ta setame thekdun longpo lapu le hecho. La-anchot lo ke thekthedetlo lo ke. Kopi asong pensi kepado ponlo laso phase kebi ke? Laso aputhak abang ke nelitum ke song pu alam e kali, ne ke patirpi pon ke. Patirpi. Lake Singhason Jutang Aterang. Mane SKJA. Lalo he lapen ke in collaboration abang ke lake Disobai Youth Club. Alangtum chelangpetsi laso patirpi pon he. President amen pini ne than nang ma. Than nang. Hala ke hala SKJA along president ke lake Jiren Teron lo he alangli. President lo lapen ke secretary abang ke Puron Bey. Lapen ke hala Youth Club along abang ke Francis Milik. General Secretary abang ke Harbison Timung. Disobai Youth Club. Disobai Youth Club. Tek hai labangso amei along ni ko-an apharman lo? Laso amei along abang ke nithom si pathik lo he. Tarik 10, tarik 11, tarik 8 non Matijong.